Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog qhov uas peb saib YouTube tau nyiaj yom. Kuv yuav los qhia, txawm hais tias cov paub paub es nws twb paub paub lawm los kuv los qhia cov tsis tau paub yom, cov tsis tau paub es nkag mus saib YouTube tau nyiaj. Kuv los qhia hais tias ua ntej tshaj plaws yom, peb mus nkag hauv no yom. Vib thim peb mus teeb, peb mus rau npe loo thab npias peb saib YouTube tau nyiaj ces peb nkag mus hauv lub no yom. Peb nkag mus hauv lub no ces qhov ntawm no ces nws twb muaj rau npe rau lab hav yom. Ces ua ntej tshaj plaws kuv mus sim rau ib yam li kuv tus rau nej saib yom. Ua ntej tshaj plaws ces mus ntawm qhov rau npe no. Rau npe no ces koj rau npe phas xam xwb yom. Rau npe phas xam ces qhov no mas kuv rau raws li kuv qhov rau nej saib yom. Ces ntawm no yog koj tus lab hav. Koj tus lab hav ces qhov no ces yog koj tus lab hav dua ib zaug thiab yom. Ces qhov no rov qab rau koj lub npe, rau koj lub npe, qhov no yog koj lub xeem. Ces thib no tau lawm yom. Peb nkag mus qhov hais tias loo thab npias no hauv qab no yom. Qhov no ces yog yus rau yus tus email rau. Ces tau li no na, qhov no ces yog kuv tus, kuv twb saib laib 178.50 dollar lawm yom. Ces qhov no ces yog yus qhov nyiaj. Thaum koj saib laib li no lawm no ces cov video koj mus saib ces koj mus taum li no yom. Taum li no ces cov video no ces yog cov koj xaiv saib. Cov koj xaiv saib ces nws muaj tus nqi nyob ntawm qhov qab qhov zaj video no. Ces cov video no yog tias koj tsis nyiam saib no ces koj nyem mus qhov hauv qab hauv no, qhov hauv qab hauv no yom. Qhov hauv qab hauv no na, ces nws tawm cov tshiab los, ces nws kuj muab rub laib loj loj li no thiab yom. Nws muaj tus nqi rau hauv qab no. Yog koj tsis nyiam saib ces koj nyem mus ntxiv, nyem mus ntxiv nws muaj ntau ntau daim yom, koj nyiam saib xaiv daim twg los koj mam li xaiv saib los laib. Ces thib no ces kuv coj peb los sim saib ib daim yom. Tam sim no kuv qhov nyiaj mas nws laib yog Tam sim no kuv qhov nyiaj laib yog 178.50 dollar yom. Ces peb los mus saib ib qho ntxiv saib nws puas nce li cas ntxiv yom. Mus kab es saib hauv qab no yom. Kuv coj peb mus saib, peb los mus saib daim uas nws luv luv no yom, saib seb nws tawm li cas na. Qhov es nws qhov nqi ces nyob saum toj qhov 1.5 no yom. Ces thaum peb los saib ces qhov nas this hauv qab no yuav dhia na. Nas this hauv qab no nws dhia los txog xoom ces peb thiaj laib os. Ces peb saib ua ke yom. Nws tshuav yog 100 tawm lawm xwb. Kuv qhov nyiaj saum toj no yog 178.5 yom, ces peb saib daim 1.50 no los mus ntxiv saib nws tau li cas yom, peb los saib ua ke mus. Nws dhia dhia twb yuav tag na. Thaum twg nws dhia los txog xoom ces mam li tag daim video no na. Nws twb yuav tag lawm, tshuav 30 tawm lawm xwb. Yuav tag lawm na. Tag kiag lawm lauj, thaum tag li no lawm yom, ces peb los nyem rau qhov hauv qab es qhov tus nqi, tus nqi qhov video no yom, peb los nyem kiag li no. Tsam no ces kuv nyaj laib 180 dollar lawm na. Ces ua ntej nej yuav mus thim nej qhov nyiaj yom, thaum yog nej yuav mus rho nej qhov nyiaj no ces nej los mus nkag hauv no yom, nej los mus nkag qhov rho nyiaj hauv no yom. Nej los mus nkag qhov rho nyiaj hauv no ces nws, qhov no mas kuv twb rau lawm yom. Nws, yog thaum nej rau lawm no ces nws tawm li no na, tab sis yog thaum nej tsis tau rau no ces nws yuav tawm ntau ntau qhov, nws muaj lej npas xis, nws muaj Western Union li no yom. Ces yog peb tsis tau muaj, yog thaum nej tsis tau rau npe rau ib rau yom, ces nws yuav tawm li no na. Ces nej yuav mus taab qhov twg tau yom? Qhov Visa tom no nej tsis tau muaj Visa ces nej mus taab los tsis laib, nws muaj thab nab kha, nws muaj no ntau no yom, ces yog koj tsis tau muaj npav rho nyiaj txawv teb chaws ces koj mus rau qhov Western Union ntawm no yom. Ces kuv qhia no rau nej yom, yog thaum nej saib tau ntau lawm no ces nej mam li los nkag mus ntawm qhov rho nyiaj no, ho nej tsis tau, nej tseem pib xwb ces nej los mus ua tom no xwb yom. Ces kuv twb saib laib li no lawm yom. Ces thaum nej yuav los saib neem ces nej los nyem qhov qab no xwb. Ces nws tawm ntau ntau li no ces nej los nrhiav cov video no saib xwb. Ces kuv qhia no, kuv qhia rau cov uas phooj ywg tseem ruam ruam ib yam li kuv tsis tau paub yom. Ces yog leej twg tsis tau paub no ces ho los mus saib. Ces kuv yuav muab tus link no tso rau qhov, kuv qhov video hauv qab no na, yog tias leej twg tsis paub no ces los nkag tus link hauv kuv qhov video hauv qab no, nkag mus rau npe rau los mus saib ua ke yom.